Kwa inuyo amene simuna kwatiwe Leanard ndi uthenga ndifuna ndiyankhule chisanzo chimodzi. Anthu amakhala malonda akugulisa anthu ochi awayika ndocha ayika pa beseni ndi munthu wina akubwera kuzafunsa malonda anthu ochi zikugulisidwa bwanji kungozigwira anthu ochi zokuzisiya abwera wina anthu ochi zokuzigwira kuzisiya kodi polowa zuwa ndochizo zikhala za moyo. Zikhala kuti zatani anthu ambiri tine kuti ndinu ndochi amene mukugulisidwa koma ndochiyo singofuna kungoigwiragwira ofuna kugulayo agule mwachilungamo mosimikizika kuti ndochi ndifuna ndiigule osati kungoifinyafinya igule ndithandizire mama wanga. So mabanja masiku ano akuvuta fanya chani chika ni malonda anthoshi wina kongogwira wapita osagula kukula kondoti kukwatiwa oro kukwatira eti ndoto ngoishia pachapa polozo walili tepetepete ndama bwa kwa abusa mtipemberere iyayi ni malonda anthoshi adatepeka malonda anatepeka mdao longa basi yake. Amen.